porque me comentaron que existía esta toxina que te ponían acá, dado que no daba con el dolor de cabeza, no podía más con esa sensación de dolor que me producía acá, era tremendo porque no era constante con mi placa, me producía un dolor espantoso de cabeza, me sentía pésimo y me pusieron una cosita acá y se me fue el dolor, se me fue todo y hoy día soy tremendamente feliz.